Нөрүөн нөргүй күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит. Бүгүн сэтинньи аҕыс күнэ эһиги саха культуратын, духовнай баайын туһунан кэпсиир Эйгэ культура биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр саха ырыатын тойугун биллиилээх сулуһа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыската, сахаларга этно, джаз, рок, техно хайысханы саҕалааччы Валентина Романова Чыскыырай. Бу биэригэ кини бүгүҥҥү айар үлэтин туһунан кэпсэтиэхпит. Олус интэриэһинэй буолуоҕа. Биһигинниин бииргэ буолун, биһиги нүөмэрбитигэр суруйун. Бастакы түһүмэххэ биһиги киинэлэр тустарынан кэпсэтиэхпит. Валентина, эн уус-уран киинэлэргэ даҕаны бэйэҕин бэккэ диэн көрдөрбүтүн, ол курдук бу Пугало киинэҕэ оонньооҥҥун кинотавр бириэмийэтин ылан турардааххын. Онтон билигин бу документальнай киинэ хайысхатыгар күүстээхтик ылсаҥҥын үлэлии-хамсыы сылдьаҕын. Бу Чыскыырай диэн эн олоҕун туһунан документальнай киинэ уһулла сылдьар. Биһиэхэ студияҕа кинини кытары бу Чыскыырай диэн документальнай киинэҕэ кылаабынай оруолу толорооччу Сайдыы Куо Дьокуускайдааҕы иккис нүөмэрдээх оскуола бэһис кылааһын үөрэнээччитэ студияҕа кэлэн ыалдьыттыы олорор. Үтүө күнүнэн. Үтүө күн буоллун. Аламай күҥҥэ уруй-айхал буоллун. Биир дойдулаахтарбар, онно истээччилэрбэр эҕэрдэ буоллун. Аймахтарбар эмиэ. Бу булна мин маныгы түһүмэххэ киинэ туһунан да кэпсэтэбит. Манна булана киинэ киһи олоҕо диэн эбит. Киинэни эмискэччи арыйбытым. Ол курдук эһиги манныгы ааны эһиги арыйбыкыт ааспыт ааспат амтана диэн Дуня НБК сериалы уһуллубутун дьон билигин да сөбүлүүллэр, көрөн көрөллөр, фанаттардаах. Ол курдук эмиэ драманы оонньообутум. Моноспектакльга Чолга Алексей Алексеевич Өркөн директордаан олорбута. Ону миигин буолан драмаҕа чугаһаппыта. Ольга Пугалана эмиэ уже билэр этим драманы хайда оонньуохха сөбүй диэн. Уонна биллэн турар импровизатор буоламмын бэйэм биир да режиссер истибэппин, но бирээдэ уһуоха артыыскабын. Бэйэм табыппына хаамабын хийэбин, көрөбүн истэбин, саҥарабын. Ол иһин буолна миэхэ хайдах эрэ олоҕум көҥүл биэрэн иһэр режиссердар түбэһэн иһэллэр көҥүл биэрэр режиссердар. Аанын аһыллан иһэр курдук буоллаайы бу киинэ эйгэтигэр. Наһаа үчүгэй олох. Аны кэманыга сатаан уонна сана киһи сатаан албыннаабат. Оннук албыннаабаккын дьон. Албынныахтааххын. Көрөөччүлэр. Искин батын көрдөрөн таһаарар эбит. Сыана даҕаны уонна камера даҕаны. Онон буона Хайдах интэриэһинэ баай бэйэтэ туспа маннык угуйар күүстээх. Аны хас сылай уһуллуохум Ол курдук игровой киинэлэргэ эмиэ уһуллуннум. Ол курдук буолана үчүгэй баайы триллергэ уһуллуннум. Вот. Присутствие диэн ону буолана кэлин эһиил тахсар, ону улаханнык кэпсээппин, просто билиһиннэрэбин киинэлэр төлөрүгэр. Онтум уонна документальный киинэ диэн олох атын эбит. Документалистика диэн. Аха. Манна мин буоду музыка айааччы да буоллум. Манна мин иһигэ киирэн кухнятын биллим. Киинэ хайдах уоллуохтаан, хайдах цветокоррекция барарын, хайдах монтаж барарын, хайдах титр сурулларын. Хаамы ыарахан титр эбит. Оннук Сөкүүндэтин мүнүүтүн батан. Аха. Ону буона режиссерум буона ким булла дии? Мила Кудряшова Петербург кыыһа булла дии. Нуучча аны халы билбэт. Ону мииттэн наар миин наар били хамсатар. Онон булана Чыскыырай биир сылы быһа уһулбуппут. Чыскыырай диэн киин проект буллана грантовый проект. Ону бу документал документалистика булан грант ылар эбиккин. Грант граҥҥа тигистэххинэ дьэ киинэн уһуллар. Үлэ барар. Аха, ото игровой да киинэлэргэ эмиэ граҥҥа они холобура ити триллергэ эмиэ граннаах этэ. Ол иһин буолна грантовый история мишея Холобура, бу үлэ чоҕуна ханнык граҥҥа кыттыбыттай? Оттон культурные инициативы президента России. Уонна бу туох атын эмиэ грана баабыахтар дии. Онно эмиэ кыттан кыттан күрэхтэһэн хаччы ылан дьэ төрөөбүт күммэр даҕаны хаҥа дьылга даҕаны кэлэн үөрдүү көтүү буолбута. Ол курдук билин эмиэ эһиил ол триллер тахсар «Присутствие» диэн. Уонна научно-популярный документальный фильм «Мозг. Традиция. Мечта» диэн. Манна бу сүрүн геройдар бааллар. Онно мин эмиэ баарбын. Ону куйаар ырыатынан киирдим. Чыскырэгэ буона мин айар үлэм бу билиҥҥи кэмҥэ хааман кэлбит хардыыларбын көрдөрөр киинэ арыйар. Билим буона фестивальная бара турар, ол курдук биһи грант ылбыппыт эмиэ. Арктика имя женское диэн, ону бу регионнарга көрдөрөр. Ол курдук Иркутскайга көрдөрдүбүт, Саха сиригэр көрдөрбүппүт, презентацията буолбута кинотеатр Лена. Онон буолан онно үксүн кэлэн көрбүттэрэ элбэх киһи тобус-толору киһи этэ. Дьэ бу Чыскырай документальнай киинэ ис хоһооно. Ис хоһооно буолна, Чыскырай буолна, айар үлэм туһунан, мин олоҕум туһунан. Бу бу билин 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 хааман кэлбит эттим диэки. Кэммин көрдөрөр оҕо элбэхпиттэн. Она сайдыы куо мин оҕо хааспын оонньообута. Айдык оттон ыйытыах иннинэ бу киинэ ролигын кылгастык көрөн кэбиһиэххэйин. Биһиэхэ видеота баар. Көрүөҕүн дьоҥҥо сэргэҕэ. Мин көтөн иһэбин, мин ыырым олус киэҥ, сапсынар кынатым саҕахтан тайанар, элиэтиир эҥэрим эркинэ көстүбэт, мин көтөн иһэбин эрэйтэн элбэҕи эҥсээри, эрэл энньэ кулутум эпсэри кууһан эрдиппит эр санаалааҕар элиэтиэм, мин сири-дойду саныыр санаата буолабын, Тохтуур тоҕойум тобуллар өй-санаа, мин көтөн иһэбин, мин көтөн иһэбин эрэйтэн элбэҕи эҥсээри, мин көҥүлбэн, көҥүлбүн, мин көтөбүн, көтөбөн, көтөбөн. Бу кадрдартан көрдөххө, олус интэриэһинэй үлэ тахсыбыт быһылаах. Сайдыы куоттан ыйытыахха. Бу клипкэ уһуллаҕын диэбиттэригэр төһө долгуйдун бу түгэн хайдах этэ эйиэхэ? Бастаан мин долгуйбутум, онтон үөрбүтүм. Онтон бу киинэ бүппүтүн кэнниттэн клиби көрдүн дуо? Көрбүтүм. Аха, уонна туох дии санаатын бэйэн туох эйиэхэ санаа арылынна? Киниэхэ устарга сөбүлээтим аҕай, өссө устуохпун баҕарабын. Уһулларгын сөбүлээтин. Аха. Онтон камераҕа игин төһө түргэнник үөрэннин? Бастаан наһаа үчүгэйдик үөрэммэтэҕим, онтон түргэн баайдык үөрэммитим. Режиссер эйиэхэ хайдах уһулун биэрий, туох сүбэлэри амалары биэрэрий? Хайдах барда холобура бу биир күн съемката? Хайдах этэй? Бастаан үчүгэй баайы этэ, барытын сөбүлээбитим. Төһө уһун кэмҥэ уһулуннун? Биир күн, икки күн? Икки күн этэ быһыылаах. Икки күн. Холобура бу Валентина эн бэйэҥ көрөн ыллаҕыҥ дии, өйдүү куону холобура бэйэҕэр майгыннатан дуу? Кэпсиэм сайдыы куо хайдах бу клипка уонна киинэҕэ киирбитин. Биһи буона онно Мындаҕайыга дьэ пандемия кэннэ лааҕыры сөргүтүү диэн үлэ кэлбитэ. Ханаа кэлбитэ, ону манна биир сезон оҥорбуппут былырыын. Уонна пандемия иннинэ мин эмиэ дойдубар оскуолаҕа Араскыга творческай сезону эмиэ үлэлэппитим. Онон буона ону ханааммыт обязательно обязательно хайатар даҕаны оҕолорго үлэлиэхтээхпин диэн бигэ хананан дьүөгэбэр кулуһунна. То үһүс кэлин кэпсиэхпит этэ. Бу туһунан эссе Маннайгы маннайгы туоха испиисэгинэн кини хуруттарбыта лаарга. Сайдыку. Онтон маны ыкса билсиһэн киирэн бабыппыта буона оохто мөҥкүйдэттэн төрүттээх эбит. Оото буона мин өбүгэлэрим дойду дойду алаастартан. Мин ийэм мөҥкүйдэ алааппыт кыс буолла дии. Киинэ түспүт онно эһээм эбээн Мындаҕаайыга. Мындаҕаайы алааһа. Мындаҕаайы алааһыгар. Онно буона дөссө ыраана аймахтыы буолан таҕыстыбыт. Ону буона ханна эрэ миэхэ чугаһаан хаалла, сүрэхпэр киирэн хаалла. Харахпынан сөбүлээтим, миэхэ майгынныыр эбит диэн көрдүм. Ол буолана режиссербар Мила эппитим, бу наһаа үчүгэй кыыс баар, аны клипкэ көрөөр диэтэм диэ. Аны бу, бу клип уонна Чыскыырай туугар били анаммыт туох били клип программа киирбитэ эмиэ маннык көрдөрбүппүт аан дойдуну аан дойдуга Петербурга ати Петропавловскай крепостка көрдөрбүт фестивальдарына сылдьан көрдөрбүппүт. Онно аамыстаан клип арыйар киинэ киинэ көстүөннэ. Ону хайдах сырдык ыраас бай баты ыраастыыр курдук сүрбэ клип буолан таҕыста. Сайдыы куо сүрбээтик аты кыһыллан оонньоото Сорох туохтар уһуну булуут кадрдара Олох оҕо ааскыттан бу билиҥҥи кэмҥэр дылы буоллаҕа. Ааха. Онон Режиссер туох уратыны булан көрдө холобура? Режиссер буона уратыта диэн мин хас даҕаны многогранный киһи буоллаам диye. Араас инструменнардаахпын. Билим онтун онтугулабын үлэтэ дьон күүскэ. Ону көрөн многогранный диэн Бриллиант диэн көрбүт миигин. Олот хайысхата олус элбэх диэн. Интириэһинэй герой курдук. Ол курдук аха. Ол иһин буолана куйаар ырыатын диэн ырыата диэҥҥэ билин күүскэ үлэлиһдьэбин. Бу куйаар ырыата диэни кэпсэтиэххэ авторскай проегым буолар. Авторскай проегым бу улахан механизм. Манна иһирдьэ туох барыта баар. Педагогика баар, культура баар, аны уонна туох практик да баар, чараас эйгэнньик үлэлээһин да баар. Бу хас сыллартан саҕалаабыккын? Мин манна куйаар ырыата манныгы фундамера кэлбитим 93 сыллаахха. Маннайгы хардыытыгар куйаар ырыатын буоркутугар. Олох ырааппыт эбит. Онтон дьэ 96 сыллаахха ийэ кутугар кэлбитим. Онтон 97 аҕыс сыллаахха салгын кутугар кэлбитим. Бу проект улахан. Аан дойдуга баты үлэлээбитэ. Ол курдук Великобританияҕа университет СОАС диэн баар кэнэн тиэмин СОАС диэҥҥэ үс куту билиһиннэрбитим, дьарыктаабытым икки сыл былаһын тухары. Уонна Финляндияҕа Хельсинки Академия имени Сибелиуса. Уонна уонна Объединенных Наций Нью-Йоркка экология звука диэн. Онтон уонна Германияҕа женскай монастырга куйаар эрэ тылламмыта. Ити географията улахан. Мин бу социальнай ситимнэргэ даҕаны элбэхтик көрөн аһарбытым. Бу киһини турукка киллэрэр программа курдук. Киһи ис тутулун уларытар уонна ис экологията тупсар. Омуктар хайдах ылыналларый? Өлүүлэр билин кинилэр наһаа наадыйа сылдьаллар. Биһи дойдубут олорон дойдубут күүһэ биэрэ була дии. Ол иһин буолна хайдах эрэ наһаа туох били бэйэбит куппутун бүтүн тута сылдьабыт. Ол да буола манна үөрэнэллэр кэлэннэр индивидуальнай дьарык күүс кутун дьарыгар. Отон олох хайдан иһэр буоллаҕа биһини да ис тас бобута тутууну өһүлэр дьарыктар. Киһи этин иинин чөлүгэр түһэрэр. Тон бу үс куккун тута сырыттыам балта. Ол курдук ити Москвада сырыттарбын бары кэлэллэр. Уйаар ырыата бу бу ый хүбүтү үрдүгэр буолаары турар. Онтон эмиэ үс куту бөҕөргө дьарыгар индивидуальный дьарыктар. Накаянна үөрэнэллэр, уһуйулаллар. Дьарыктары үөрэн бараллар. Холобура бу омук киһитэ кэлэн баран сахалыы ыллаабат буолла. Бу эн ыллыыр кэмҥэр кини турукка киирэр. Хытан эрэ хытан эрэ истэр. Бу маны буона мин маны хака сиригэр оҥорор бутум эрдэ. Түөрт куйаар ырытын оҥорбутум. Онну буона дьонно кэлбиттэрэ. Медитация диэн буолла. Аха, медитация, били медитация диэри кытта. Оччолорго буона миин оттон онно улаханнык хайыылык этэ, үлэлиилик этэ. Билин наһаа бу киэҥ, оттон олохпут даҕаны били халгына уларыйан дьон бары медитацияҕа туруктарын тупсара кэлэллэр. Сылдьар буоллулар. НБД ну бу тоҕуһуну сыллартан хаҕалаата. Мин аха бэйэбэр чинчийэммин, бэйэбин эрчийэммин булла дии. 2002 сылтан уже. үлэлээн киирэн барбытым. Искусство бөҕөргөтөр дьарыгын туа оскуолаларга үлэлээбитим. Доп образование уонна национальная гимназия Чиряевта кинилэргэ. Бу документальный кинэбитэ төннүөххэ бу биһи ханна көрүөхпүтүн хөбүй Билим буона анан киинэ дьэ хайдаай дии хэп аамастаан дьэ үлэтэ бүтэр грантовый отчета бүттэр онтон аны уонна туох фестивалларынан үлэлиир олоро фестивалынан олоҕо кэлэр дьэ ол кэнтэн дьэ фестивальнай олоҕо кэнтэн дьэ самостоятельно дьэ бэйэтэ хааман дьэ көтөн барар ол буна бу туох ситимнэргэ көрүөххэ сөп социальнай ситимнэргэ а киинэ документальный киинэ ситимнэригэр Бу сылга дуу, аныгы сылга дуу кэлэр сылга. Атын аныгы сылга көстөрө буол. Билин прокатная оҥоһулла сылдьар, үлэлээх баайы. Прокатная. Хайдыы коттон өссө онно ыйытан хаалыахха дьэ бу сахалыы эйгэҕэ бу уһуйуллар санаа оннотон бу лааҕырга да сылдьыы эйиэхэ бу хаамай тугу биэрдэй дии саныгын? Бу саха культуратыгар чугаһатыы. Онтон мен мен диэхпин сөп. Биһи бана биһи программабыт тугуй диэхэр тыа оҕотун куорат оҕотун кытта билсиһии диэн буолар. Куорат оҕото тыа оҕотун кытта билсиһии диэн буолар. Аха уонна тыа олоҕор төннүүтэ диэн буолар. Оттон тыа оҕолоро куоракка киирэн улахан киэҥ иһигэ киирэннэр хорсуннук сылдьаллар диэн. Уонна уонна халгынан тыыныы, аха, өбүгэлэриҥ тэһитимнэрин күүһүрдүү буолар. Оннук буоллаҕа дии. Онтон бу өссө мозг Традиция. Традиция мечта диэн өссө документальный киинэ баар эбит. Баар, аха. Бу мозг традиция мечта диэн буолна научно-популярный киинэ. Анарааҥҥы буолна автобиографичный была дии. Ыскыырай олоҕун туһунан буолла дии. Мозг традиция мечта диэн хас да герой киирбитэ. Мин баарбын уонна били Түмэн диэн били скульптор баарбыта. Кини баар. Чэ уонна кыргыттар бааллар. Кэпсээппин мээнэ көстүүлүк Били монтажка сылдьар. Кадрдарын көрө олоробут. Олох фантастическай курдук. Ады манна бу Москваҕа булбуппут Сбербааҥҥа эти искусственный интеллект тара. Билиҥҥи үйэҕэ олох Бу манна буолна биһиги биһиги инники олохпутугар искусственный интеллект киһини баһайыа дуо диэн. Ну баһайыа диэн традициятын хаалларыахтаах диэн. Ол иһин буолна искусственный интеллект киһиэхэ көмө эрэ буолуохтаах диэн. Оннук аха. Биһи холобура билигин этэбит ди. Ырыаны искусственный хуруйун хөп киинэни искусственный интеллект бартын хайан абыты. Ону Алгына суох болар. Алгына суох болар, тутула суох болар. Туруга суох буолар, атмосферата да атын буолар, холобура. Ол иһин буона бу улахан баа киинэ. Киһи олоҕор эмиэ сыһаннаах инникитигэр. Билиҥҥи үйэ туга дии? Бу маны олох куйаар ырыта дигинэн киирбитэ диэн. Оттон бэйэтэ ан документалистика диэн төрөтө турар эбит. Бэйтин бэйэтэ. Игровой киинэ буона бу фестивальная бүттэ, конкурсная бүттэ, ото проката барда да. Онтон бу документальный киинэ хаттаан-хаттаан төрөтөр. Ол иһин буона документалистика үксүн дьахталлар үлэлииллэр эбит. Төрөтө Игровойга буона эр дьоннор. Өрүүдээх Арахан арахан дьэ кинилэр били хамсаан-имсээн бу киинэ бэйэтэ ийэ курдук төрөтө турар эбит. Авторскай уонна бу научнай киинэлэр буоллахтара дии. Олос киэҥ хабааннаах. Аны буну мин урут ханыыр этим мин хаһан эмит киинэ музыкатын хоруйуом дуо диэн. Да. Онтон тиийэн кэллэ. Аны билим буона аан маннайгы холонум буона бэйэм уолаттарбын кытары эмиэ бииргэ өлүү уолаттардаах буолларым музыканнар. Кинилэри кытта женский голос Арктики диэҥҥэ музыка туһуйбуппут. Егор Ефимов буолан аха аха онтон булана Чыскыырайга буона мин дьэбиэм. Ырыан тойугун кииттээх дии. Ото биэм бу куолаһынан музыканы айдыбыт. Интириэһинэй дии. Ону буну үксүн көрөн мана манна хайҕаныы киинэ диэн, ыраастаны киинэ диэн көрдүлэр. Сыаналыыллар дьоннор. Музыката эмиэ оннук. Музыканы документальнай киинэҕэ игровой киинтэр атыннык көрөр эбиккин. Олох киһи олох тонкойдук көрүөхтээх, чараастык көрүөхтээх. Игровойга атын. Манна атын документалистика. Хаамыы ыарахан документалистика музыканы уруйар. Уус-уран уонна бу документальнай киинэлэргэ уопсайынан хайдах уһуллуу Аны буона, аны буона оти игровой киинэ буона дьэ туох күннээҕи туох КПП бата хоруллар, туох барта хоруллар хэп диye былаан хоруллар, ну батын оҥороллор. Онтум аны документалистика буона уларыйа турар. Тем более мин буона импровизатор буолам, не бата мені импровизация туохта уһуллубут тану. Ону бу дойдум дьоно айын батнаха көмөлөстүө өйөөтүлэр, саха фильмими өйөөтө аҕай. Ону барыларга түгэнинэ махтанабын. Онно бу чэ үчүгэй баай уһуллубут да иһин дьоҥҥо наһаа махтанабын. Үлэлээбит дьоҥҥо. Дьэ биһи аныгыскы сылы кэтэһэбит. Сүбэ биэс сылга бу документальнай киинэлэр тахсыахтарын. Уонна триллер тахсар. Уон дьөсө биир эмиэ улахан проекка сылдьабын, онно кэлин кэпсиэҕим. Билигин салгыы эмиэ түһүмэхтэргэ бу иккис түһүмэххэ ырыа-тойук туһунан кэпсэтиэхпит, онтон саҥа клиптэри сүрэхтиэхпит. Сайдыы куоҕа биһи махталбытын тиэрдэбит. Өссө даҕаны үүнэ сайда тур, өссө даҕаны биһи студиябыт ыалдьыта буолан кэлээр. Биһи тохтобулга бардыбыт. Молодец, үчүгэй байах. Оннук. Эбиттибит. Күндү көрөөччүлэр биһиэхэ Саха Республикатын үтүөлээх артыыската этно, джаз, рок, техно толорооччута Чыскыырай ыалдьыттыы олорор. Бу иккис түһүмэхпитигэр биһиги бу джаз туһунан кэпсэтиэххэ. Этно-джаз өссө рок-техно диэн тыллаах эбит. Бу туһунан баһаалыста. Биһи билбэппит манна олус элбэх, бу эйгэҕэ ыллааччы даҕаны этэргэ дылы суоҕун кэриэтэ. Буолна этиэхпин баран бу аан маннай мин этно-рок кэлбитим. Доҕотторбун көрсүбүтүм, кэргэммин көрсүбүтүм ол кэмҥэ. Музыкант доҕотторбут Андриан Егоров, Альберт Попов, Володя Мохначевская. Она мин кэргэним. Бу бу туох буолана кинилэр миигин буолана тыыннаах музыка импровизацияларга уһуйан киирим бута. Көҥүл босхо ыыппыттара эмиэ. Оҕо эрдэхпит көҥүл босхобун. Урукку олохпун наһаа хайаабыттар була, хаайбыттар була. Маны кыныма, аддык кыныма диэн да. Ону салгын бөҕөтө кэллэ икки сыл бу билиҥҥи олохпор да. Аны аны доҕотторум миигин кытары аны этно-джазка кэлбиттэрэ. Ол курдук биһиги Саха сиригэр джаз музыканы дьэ киллэрэн киирэн барбыппыт этно-джаз. Андриан, Стас, мин, да, кэргэним. Онон буолана бу ону оҕолору иитэн киирэн барбыппыт. Эти билиҥҥи музыканнарын Session Club цирка оркестра, да? Session Clubтар бааллар. Аны кэргэним быраата аны барабаҥҥа оонньуур. Маннык клавишеваны Егоркабыт оонньуур тедеддик Оҕолор кэлэн чочуллан киирэн барбыттара. Ол буона инникки мин музыканнабын доҕотторум наследство гынан хаалларбыттар эбит миэхэ. Кэргэним, доҕорум Андриан. Вот, ол бу онтон буона Үһүс туһум буона куйаар ырыата диэн. Куйаар ырыата диэн бу салгыннаах ырыалар. Ол курдук аллараа дойду, орто дойду, үөһэ дойду көстөн кэллэ. Аха. Оннук. Бу булана, мин булана музыканнар диэн олох дьикти атын дойду. Музыка диэн. Музыкаба көҥүл буолуохтааххын. Көҥүл буолуохтааххын очо биирдэ эрэ эн атын дьону кытта тэҥҥэ сылдьан музыканнары кытары. Ол курдук мин буона сессионный музыканнары кытта репетиция туһуох сыана тахсан ыллыахпын сөп. Кэсиэлдиэхпин сөп. Наһаа дьикти дии. Ол иһин буона туох рамка хатаан киирбэппин мин. Онон буона эмиэ музыкаҕа көҥүл буоламмын эмиэ туох оҕус эмиэ атыттар саллаллар саллаллар диэххэ атын музыкант Москва музыканнара ин халлар этилэр хайдах биһа репетиция туһа оонньуохпутуй диэн Онон оонньоон киирэн баран дии. Миин батаа бата үчүгэй буолуо дии. Мен саҕалыам эйгэ хабыаххыт диим. Онтон дьэ аны бэйэбитин билсиһэн, дьэ бэйэбитигэр маннык тыл бэрсэҕин, иэн амастан тыл бэрсэҕин, иэн бас гитара тыл биэрэҕин, чэ биэрэн иһэн маннык араас инструменнарга. Онтон дьэ ньэммитин билсиһэн баран дьэ биирдэ хабылытаҕын өссө ону үчүгэй баайы буолар. Ити Санкт-Петербург куоракка саҥа альбому баран устан кэлли. Мин буона туох Саха сирин бэйэм музыканнарбын кытары альбомум суох эбит. Ону буона быйыл буона это техно это этно диэн фестиваль ыҥырбыта миин. Ону бэйэм уолаттар мен дьэ барбытым кынаттарбын илдьэ барбытым онно таарыччы ана альбом уһулбуппут. Икки күн записьтаабыппыт. Ону буона үчүгэй баай доҕордоохпун. Тон биир ханаалаах ин киһини көрсөммүн, аха Олег Грабко диэн. Кини киниэхэ кэпсээпэ давай дьону альбомна уһулуоххайын диэн буолла. Аха. Ону кыдьаҕас студия уһуллуннубут. Аха. 59 сылтан быһа үлэлии турар. Урукку грамм запись мелодия диэн. Мелодия диэн истэн. Билин бана ааты уларыйбыт атын атын туора хаддара буолбу. Только ол онно. Омуктуу ааттаах туох грамм мелодия уларыйбатаҕа, а так бу биһиги туохпуппана атын бу былаана Бу альбом буолана мин испэ санаатым. Мантан барарбар. Бэйэм доҕотторбор анар диэн. Кэргэммэр, доҕорбор Андриаҥҥа, уонна буолана уонна Альберка, Димаҕа ча миигин кытта уонна убайбытар Володя Мохначевскайга. Кинилэр миигин наһаа бүөбэйдээн дьэ хастаан дьэ эбит. Атаахтаан мааналанан эйин. Үөрдэхтэрэ буолуо. Эһиэхэ ананна. Аха. Онон буолана онон буолана икки ырыаны урукку аранжировканан хаалларбыппыт. Онтон буолана аранжировканы кытта уларыттыбыт. Ону Егорум барахсан кини үлэ бөтөн көрүстэ. Аха, бу мин репертуарбын чөлүгэр түһэрии, атыннык оҥоруу, атыннык көрүү, атыннык тыыннаан биэрии диэн буолла. Ол иһин бана чыскыырай саха час диэн. Ну вот. Обложката бар дии, биһиэхэ бу тас көстүүтэ бу миэ бэйэтэ туспа историялаах дии, бу туһунан баһаалыста кэпсиигин. Бу манна буола Чыскыырайга бана хартыыналаах буолуохтаах, портреттаах диэн буолла Чыскыырай киинэҕэ, аха режиссер көрүүтүнэн, мин этиибинэн эмиэ көрүүбүнэн. Ону буона племянницалаахпын. Балтым, бигилэрэ балтым улахан кыыһа Людмила Кривошапкина диэн. Кини буона билигин буона Владивостокка академия институт живописи үөрэнэр. Төрдүс курс. Кини оти бу масланан уруһуйдаабыта. Масланан уруһуйдаабыта. Да, ага, грубой мазогунан. Кини грубой мазога хөвлүү. Ону буона Бу альбом тугар ананан хайаабыт эбит. Хорулдубут эбит. Мин тугум портретым. Ону буона ол продюсер бутар Олекка эттим, о, наһаа үчүгэй, давай маны хайыахха диэн. Ону буона аны оформляйдаабыта оҕом. Яночкам. Ону баты ити туоха альбомҥа баты киирэр. Хорулла сылдьар. Кини буона дьэ айылҕаҕа бараһан дьэ талан дьэ көрөн манна ууруохха манна хайыаха эбит диэн ону буона ити оҕом оформляйдаабыт туга. Хаатыскалара альбом туох обложката киирдэ. Бу буолана туох дьэ а бу ый 15-игэр бу тахсаара турар тээри турар көтөөрү турар аан дойду туохтары стримнэргэ тахсар. Ото музыкальный били туохтарга порталларга туох туох музыкальный билиҥҥи тылынан портал диэн буолар бары туохтарыгар тиэххэ туох аан дойдуну бары түһүлгэлэри бары түһүлгэлэри бары тоҕонньон киириэхтээх дьэ бу альбомҥа барыта хас ырыа уһурулунна? Бу манна уончака уон иһин быһылаата. Уолаттар музыкальнайдаахтар. Музыкальнай эмиэ туохтар. Егор айбыт музыкатын оонньообуттара. Биһиэхэ манна видео баар. Альбом Уран диэн. Аа, өссө мен ката көрсүтүм. Ону буону махтаныам этэ уолаттарбар. Сашаҕа уонна кимиэхэ кэргэним быраата Валентиҥҥа уонна Егоркаҕа. Оттон бу былаана дьэ эмиэ хаҥа проект. Өр да өр дьэ таҥаллынна, өр да өр дьэ үлэлээтэ. Үлэ бөтөн сыра бөтөн хайаатыбыт. Бу этно-техно диэн проект. Ураан группа диэн баабытта. Бар. Кинилэргэ кинилэргэ тымын кэм кэллэ диэн ырыаны Фугала били тахсыбыт сылыгар. 2021 сыллаахха трек уһулбуппут. Бу уран группаны кытары, бөлөҕү кытары. Аха, онтубут дьэ билин дьэ дьэ талыыта киирэн кэлин өр баҕайы дьэ өр баҕайы бэлэмнэнэн бэлэмнэнэн дьэ быйыл хайын дьэ төрөөтө. Аха. Ону эмиэ улахан эмиэ музыкальный туохтарга барар. Эти түһүлгэлэргэ. Билин долгубар иҥ кэпсэтэй дебит, хайыы дебит биир улахан тугу турана мээнэ кэпсээппит атаар турдааны кэпсэтиэхпит. Олох аныгылыы көрүү буллаа дии бу. Атын аныгылыы Мен бана технаны эрдэ этнотехнаны ханна барыбылааппыны дие. Нью-Йоркка уличный фестивальга хара омук уолаттарын кытары. Оччолорго чабырҕах, онно кэм э хара түүн диэн этэ. Ырыалар. Ону ана маннык вертушкалаахтар ин уолаттар. Ол буна 2010 ыллаах. Ол иһин буна мин репертуарым бата многогранный буолан таҕыстым. Ханна баҕара хайдах бара состава, хайдах бара музыка направление кытырылдыкка сөп. Дэ, бүгүн студияҕа кэлбитчэ кылгастык ыллаан иһитиннэрим. Хаба саҥаран ыллаан иһитиннэрим да. Аха, дьэрэ. Онно барабын да микрофоҥҥа. Микрофоҥҥа баһаалыста. Семен Данилов хоһооно Мин матыыбым. Тапталынан ийэ сири иилии эргийэ көтүөҕүҥ Тапталынан аҕа халлаан алгыһын тарадыаҕыҥ Үрүҥ күммүт үүнэрин тапталынан көрсүөҕүҥ Орто дойдуга кэлбит иэһи тапталынан төлүөҕүҥ Сыһыыларым сиккиэринэн сыймаарыччы тарааннылары сир симэҕэ сибэккилэрим сиигинэн симириҥнииллэр тунаах үрмэччитэ буоламмын сир симэҕин ситэрсэм күөрэгэй чыычаах буоламмын күөх дойдубун хоһуйам Күөх дойдубун хоһуйуом. Оо, олус бэртээхэй. Ытыс тыаһа, ытыс хабыллар тыаһа. Аха, бу Валентина ырыатыгар биһиги истэбит. Бу сахалыы төрүт дорҕоону эн ырыаҕын тойуккун иһиттэхпинэ бу үөһэттэн эдэргэ лутугура бу биһи өбүгэлэрбит ырыалары тойуктара, саҥалара, тыллара, алгыстара кутулларга дылы курдук гынар. Инник диэн этээччи элбэх дуо? Элбэх, аха. Кэлин кэмҥэ бу киһи куйаар ырыатыгар сылдьан эбитэ, хаҥаны-хаҥаны төрөтөр турар эбитэ иһи-сиһиттэн. Тахса тура, тахса тура, тахса тура. Ол эбэтэр биһи испитигэр муҥура суох баайдаахпыт. Ону буона бу фундамент үс куту бөрөгөтө ырыа дьарыга. Бу биһиги акылааппыт. Бу манна үчүгэйдик дьарыктаннахпытына, манна бэйэбитигэр иҥэрдэхпитинэ, бу дьарыктары иҥэрдэрдэхпитинэ кыырайаммыт куйаарбытыгар тиийэбит. Үс кутун куккун бөҕөргөтөн кыырайаҥҥын куйааргар тиий диэн. Ис тутала. Куйаары кытары бэйэн ис туруккун кытары бэйэн ис туруккун холбоо диэн буолар буоллаҕа дии. Үс куккун дьаһдьаҥ күүһүрдэҥҥин. Бу өссө аан дойду бары дойдуларыгар диэххэ сөп. Эн куолаһын иһиллэр. Элбэх куоракка, элбэх дойдуга бу саха ырыатын тойугун ыллаатаҕын дии. Ол курдук эмиэ Великобританияҕа альбом записьтаабыт ол 2007 сыллаахха. Великобритания музыканнарын кытары, Лондон музыканнарын кытары экспериментальный. Он экспериментальный буолбут, альбом тахсыбыта. Онтуобут виниловая пластинка буолбута. Пандемия иннинэ былаан бөҕөтө этибит, кэрийэ барыахтаа этибит. Михаилбынан Мальцевтын. Пандемия буолан хаалла, инне кадамана ханна да эргитэрим. Аны били туохтабытын бырааттаам сүппүттүн наадыйбатахпыт. Били винил пластинканы эргитэр. Ону НВК туга хабыллан хаалла, онно баран истиэм ду диэппэ буона. Онтон презентацияламата, онно буона Ата химбир кэлин пандемия бүттүн кэннэ буона презентациялаабытым кыракый. Чыскырай Сибирия Экстрим диэн ити интернетка бар атылаһыкка сөп Великобританияда. Дьоннор лааллар. Антон билигиҥҥи үйэ бу тугунан ырыа тойук барыта бу социальнай ситимнэргэ тахсар дии. Биһиэхэ бу урут бу кассета, пластинка Ата төннөн эрэбит. Винилка төнүннэ, да? А, винил пластинка. Лента төннөн эрэр. Уонна кассета эмиэ. Ээ, туа. Аха, төннөн эрэрэ. Наһаа шедде. Аха. Хаама өсө качестволаах диэн кыһылгаар виниловая пластинка. Да, урку курдук оччоҕуна биһи пластинканы. О, наһаа шедде. Аха. Аха, онон буона Мин этиэм этэ айар дьоҥҥо бу көстүбэт күлүүстэй ылан ааннары арыйан дөссө элбэх ситиһилэниэхтэрин баҕарабын. Уонна аан арыллан дөссө элбэх туох били интириэһинэй очурдары бочурдары туоругун. Онтон буолан дьэ махтала кэлэр. Ырыа буолан, айымньы буолан. Хаҥа буолан эми хаҥа туу бэлэмни тургутууну. Өссө маннык ыйытыы бар. Концерт диэн. Билин киһи барыта кэтэһэр буолуохтаах, көрөөччүлэрбит эмиэ ити боппуруоһу интириэһиргии олорор буолуохтаах. Мин буолна чэ мен ханнаабар кэнсиэр буолуоха Мин сыанабын таптыыба. Сыана баны туспа дьикти сыттаах. Туспа эйгэлээх. Таах, бэйэтэ тойонноох. Аны баны Тойоҥуттан ыйытаҕын диye. Театр эмиэ бэйэтэ тойонноох. Көстүбэт. Эйдээтим көстүбэт. Эйгэ тугар кэллэххэ. Ол иһин буолна мен ханаабар өссө спектакль да оонньуоҕум. Баһаама былаан баар. Онтуом дьэ билигин атаҕар туруордахпына үчүгэй буолуо. Моноспектакль билигин бэлэмнэнэ сылдьар. Моноспектакль. Моноспектакль туох били музыкальный моноспектакль. Той да мына көтөбүн диэн моноспектаклым баран били 2016 сыллаахха баран туох Европа европейскай күрэххэ тиийэн лауреат буолбута дии. Ол бана мин театр театр эмиэ мин олоҕум, музыка мин олоҕум. Бары өттүнэн, бары хайысхаҕа. Бары хайысхаҕа олох ылсаҕын, олох араас өрүккэ барытыгар үлэлэһэҕин. Онтон онон биһиги дьоллон артыыс дьоллонор буоллаҕа дии. Оннук сайдар, оннук силигилиир даҕаны. Аха. Күндү көрөөччүлэр, онтон билигин биһи кэлэр түһүмэххэ Валентина Романова кыттыгастаах эмиэ икки килиибы икки килииби көрүөхпүт, сүрэхтиэхпит. Онон ыраатыман биһигинниин бииргэ буолун. Өссө даҕаны интэриэһинэй ыалдьыттар билигин киирээри олороллор. Күндү көрөөччүлэр биһиги саҥа клиптэрбитин сүрэхтиибит. Ол курдук миэхэ бу үһүс тиһимэххэ эмиэ сүрдээх үтүө дьон кэлэн ыалдьыттыы олороллор, билсиһиннэриэҕин, ырыа саарын бары билэбит. Александра Алексеева Кулуһун эмиэ бары бакка билэбит. Уонна Уйгулана Баишева Саха гимназиятын алтыс кылааһын үөрэнээччитэ. Ой, наһаа үчүгэй бу Уйгулана саха уппуһун суһуохтаах кэлэн олороро, студияны киэргэтэр. Наһаа үчүгэй дии оҕолор. Сөп уонна бастатан туран бу Амма эбэм эн Баарын. Баарын тухары диэн килииби сүрэхтиэх иннинэ бу лааҕыр туһунан кэпсэтиэҕин. Аха. Эппитим эрдэ эппитим дойдуга чугаһааһын диэн буолар лааҕыр диэн. Аха. Уонна дойдуга бэйэн бэйэн төрүт буоргар төрүт туоха диэн ыччаты иитии диэн буолар. Ону программалаах биһиги Кыырай диэн лааҕыры тэрийэммит Александралыын 2 сыл буолла да 2 сыл буолла. Араскыга хыстан биэрдибит. Араскы бэйэбит Мындаҕай оскуолата, лааҕырдаах агрошкола агролааҕыра, онно творческай туунан биһи киирэн биэрдибит салаатынан. Аха, ону буона оҕолор эмиэ оҕурокка сысталар, тыа отон тыа олоҕор сысталар уонна буона айар күүстэрэ күүһүрэр. Уонна Александра миэхэ кулуһун миэхэ давай лааҕырбытын лааҕыргын тэрийиэххэ диэн ону Астаан иккиэн тус-туспа үлэлиир этибит. Мин атын лааҕырга үлэлиирдим, кини атын лааҕырга. Кини Араскыга, мин Кустукка. Антон иккиэн давай биир уопсай лааҕыр оҥоробут да диэн. Киэн чөрөпчүлэр буоллах. Ким да. Аны өбүгэлэрбит, эбэлэрбит, аҕаларбыт билсиһэтилэр урут. Ону хадar утумнуур курдук буолан таҕыста. Алыс Аха, онон буолана махталым улахан. Аха. Онно биһиэхэ биһини куруук өйүүр Мындаҕаайа администрацията, Чурапчы администрацията баһылыга уонна Чевкис били дириэктэригэр Иннокентий Готовскай наһаа улахан махталлаахпыт, оскуолабыт дириэктэригэр уонна десаппыт дириэктэригэр ким диэн оскуола десап дириэктэрэ ким диэн буолар Хадалат. Хэбиэдиссэй. Хэбиэдиссэйгэ. Махтанабыт ону бу дьиннээх улахан миссияны оҥоро сылдьабыт. Онно Амма экологиятын биһиги күүһүрдэбит. Ырыанан бу оҕолор иитиллэллэр, айылҕаны харыстыы үөрэнниннэр уонна биллэн турар Аммабытын, ыраас уубутун харыстыахха диэн дьоҥҥо сэргээ барар. Кэнэҕэски ыччакка хаалларар курдук. Эмиэ ону экологияҕа эмиэ чугас Килип ис хоһоонун игин көрбүтүм уонна инник санаа кэлбитэ. Олору бу оҕолорго кэлэр кэнэҕэски ыччакка бу биһиги улуу эбэбит кэрэтин, үтүөтүн, кырыһыбайын барытын тиэрдэр курдук. Ону Уйгулаана дии, Уйгулаана главный ролу оонньообута. Хайдах ата Уйгулаана клипкэ холлар? Клипкэ холлар арый чыараха этэ, ол гынан баран наһаа интэриэһинэй этэ, Онно араас миэстэҕэ игин уһулууппут, били Амма эбэҕэ уһулууппут, наһаа интэриэһинэй этэ ол барыта. Аха. Бу ис хоһооно хайдаҕый? Эн манна бу клипкэ тугу гыннын? Мин да. Мин мин кыыс ороҕун оонньуубун хэп. Кини былаана тоохтоох дии. Кини маннык тохтон буоларый? Харысхал булар дии. Аха, харысхал булар. Амма бэт Амма бэтэ манна бу Амма эбэтэ оҥорбуппут бааданы. Көрбүтүм аха маннык хандаарар өрүстэн. Бу клибы эһэги уһулбуккута, НВК уһулбута. НВК оператордары уһулбуттара. Уонна режиссердаабыта кыыспыт Анна. Эһэги эһэги да. Чурапчытааҕы филиалбыт. Да, да, да. Аха, ону эһэхэ махтал, улахан махтал. Наһаа үчүгэйтэ бу тахсан кэлэр өрүстэн уонна тааһы биэрэр. Тааһы биэрэр Уйгулаанаҕа. Көрдөрдүбүт көрдөбөтүбүт. Ону кэпсэтэ олорумуохайын санаатын туоларын клиппитин суруйар оҕо дии. Мээнэ кэсээ көстүү дии билик. Билигин аччана клиби көрөн бараммыт салгыы кэпсэтиэхпит. Пожалуйста. Ыксаллаах түгэммэр мин булуом эн кытылгын Чуумпутук сипсийэн ылыныам эн алгыскын Үөрүүлээх кэмнэрбэр хоһуйуом эн кэрэҕин Ырыабар, тойукпар ылланын эн өрүүтүн Амма эбэ. Манна кыратык ахтан ылыахпын баарабын. Бу ырыаны түгэн баайтык бу дьүөгэм кулуһун айбыта. Тылын матыыбын Александра Алексеева тылларыгар. Бу саҥа буруолу сылдьар ырыа уонна уонна буруолу сылдьар клип. Александра бэйэн эмиэ бу Чирээптэр ааттарынан оскуолаҕа Бу оскуола учууталынан 16 сыл үлэлээбитим. Онно быйыл кытары үллэспит. Пенсия бардым диэкин. Мен хотунаарыйам этэ. Быйыл буллан эти дьүөгэлэрбин кытары арт-продюсерский центр диэн тэринэммит. Бэйэбит туспа билигин ити конкурстары, фестиваллары тэрийэбит. Онно омук хэригэр оҕолору дэлби таһабыт араас фестивалларга, конкурстарга. Истэн билэбин Кытайга Туртааты бу иллирээ күн Шанхайтан кэллибит. Декабрьга Дубайга бараары сылдьабыт. Олохпут олох онордук уларыйда диэбиккэ эмискэ баар. Отон бу үгүс көрөөччү билбэтэ буолуо дии. Дьэ көрөн истэн биллилэр буолуо бу Кыырай уонна Араскы диэн лааҕыры иккиэн тэҥинэн үлэлэппит эбиккит. Үгүс элбэх оҕону саха ырыатыгар, тойугар, өссө бу иитии да өттүгэр бэйэҕит улахан кылааккытын киллэрэ сылдьар эбиккит. Уонна бу Уйгулаана наһаа үчүгдүк оонньообуккун. Киинэҕэ оонньуур курдук. Эһиги оҕоҕут эһит. Аха, Уйгулаана биһи оҕобут. Биһи тооку ханаалбытыгар, тооку ойуулукка, бэйэтэ эмиэ Морунньа оруолун оонньообута. Бэйэтэ олох кыра саһаттан ырыанан дьарыктанар Егоровтар студияларыгар эмиэ дьарыктанар. Аманна миэхэ түө сааһыга кэлбитэ. Онтон дьэ Егоровта көрөннөр ылан ылбыттара мен үөрдэм дии. Түөт сааскар эйигин дьонун ааллахтара ди Валентинаҕа. Жаскырайга диэн. Жаскырайга. Ээ төрөппүттэрэ эйиэхэ уһуйаары уһуйтараары. Мен биэс саастаах, түөрт саастаах оҕоттон хаалан Хэттон биэс саастаах саастаах оҕолорго тиийэ уһуйа. Биһи оҕобутун ылаҕыт то диэн. Ылан я ангар. Холобура Александраҕа биллэр буоллаа дии оскуолаҕа дьар оҕолор гимназия оҕолоро дьарыктаналлар буоллаа дии. Онтон Валентина индивидуальный курдук буолар. Индивидуальный. Рукаттан. Сеп, онтон дьэ иккис килиппитигэр киириэххэ биһиги сахабыт эстрадатын биир сулуһа, саха дьоно, саха тыллаах барыта олус сөбүлээн истэр, биһи куолаһан эрэ иһиттэрбит. Бары эмтэнэргэ дылы, бары сахалыы тыынанарга дылы эмиэ буолабыт. Ырыа саарын күн көрө диэн саҥа килиибин сүрэхтиэҕиҥ. Күндү көрөөччүлэр, бастаан килииби көрүөҕүҥ. Киэн халлаан, киэн халаан, килбэйэр кинигэр килбэҥинэн. Олус дириҥ ис хоһоонноох айымньы таҥыллан тахсыбыт. Бу айымньы режиссера кимий? Бу бастатан туран бу ырыа туһунан этэр булахха аан бастаан бу чыскыры кытта көрсөн уруккуттан тандыам быһыытынан наар билсиһэбит эстрада театртан быһа онуттан биирдэ үөһэ түстэн хата хата Эрдэлээх хаалла. Наһаа шерияны биэрэн Бириэмэтэ вот эрдэ кэллэ. Биэрэн хата абыратта дьиқап. Оттон кырдьык биһулу киһибит Мылатын Инскай талыгар мону бу чыскырайбыт музыкатыгар бу ырыабыт төрөөтө. Ол иһин бу Ойуунскай туга көстөр Дьылҕата дии. Дьылҕата көстөр. Ол оннук. Онтон толкуйдааһын ожоттон клип оҥорон таһаарбыт киһи диэн баҕа баар этэ. Ол гынан хайдах оҥорон таһаарыахха сөбүй диэн эпти. Оны быры туһунан этэр булахха куплет, припев, припев, куплет буолбатах. Ол иһин эмиэ наһаа эбилээтим бырыны. Тоҕо бэйэтэ эмиэ киһини кырдьык турку киллэрэр ырыа. Толкуйдатар. Уратылаах, ол иһин уратылаах эмэ клип буолуохтаах диэммин толкуйдааммын, юу дьэ эккирэтэн эккирэтэммин хата тутан ыламмын солото суох кими Люба Борисовы Борисованы тутан ыламмын аны кими дьэ операторын ким Аманатов Сэмэн Аманатовы буламмын хата этэргэ үөһэ таҥарабыт көрөн турар быһалаах быччачы тутан ыллым хата биир үтүө барылары барылары хайда эрэ табыллан хаалла барда табыллан хаалла онтон темата хайдах буолар диэн идеята хайдах буолар диэн Э дьэ хайдах таны маннык дьэ маннык эмиэ кини мүрдээһин илимирдээһин аа дьэ маннык ханна эрэ дьэ маннык барта хибэкки буолбаппын тойын буолбаппын хайдар ары атын ис хоһоону дириҥ хоҕус диэн буолла. Олох бэйэн бэйэҕинэн дии манна. Инньэ диэн эттим. Оннуттан бэ Ойуунускай эмиэ олоҕо биллэр хайдаҕа. Оннуттан хайдар биһи бу күн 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 көрө диэн дии. Ити оччоллоох биһиги күн хаамай шүй кэрэтэ күндүтэ диэн болор хепти. Ол ону көрбүт буоллаҕына биһиги лобовойдук эттэххинэ бу наһаа күн билтэйин туран курдук эмиэ буолбакка биһиги эмиэ кыраҕа туохха бардыгар биһиги тотоммут ол ону этэргэ ылы сардаҥаҕа даҕаны биһиги бу күммүт киирдэ диэн Эптиэ. Ону киһи эмиэ бэйэтигэр дуһуйууну ылыахтаах. Кыраҕа даҕаны эптиэ. Ол онтон биһиги сир сир сирдэнэммит сир били орданам суорданам сол сол солланаммыт ону сырдыкка тардыһыы суол аһыллар хеп ол сардаҥаҕа. Ол эбэтэр биһик сахалар күн өркөн дьоннору буолабыт хеп. Ол итэҕэлбит сытар. Онуттан научный тенгрианство диэн баар хептиэ. Онон биһи күн күн өркөн дьонноро биһи итэҕэлбитин эмиэ умнубаппыт. Төһө даҕаны бу бобуулар да буоллахтарына биһиги чэ араһаны хааччахтааһын иһин урукку кэмнэргэ буоллаах дии ойун ойуннары иһин кэлэ-кэлэ хаайааһын иһин. Ол гынан итинник күрээн хаалаллар эбиттэрэ. Бэйэлэрэ кыылга кубулуйаннар, дьэ хайдары харахтаран баайаннар синник баран хаалар. Онтон ити символиката оннук болар ол күрээн диэн буолбатах өссө ол биһиги итэҕэлбитин харыстаан хаалларааһын диэн болар. Быыһаан Быыһаан. Биһи айылҕабытын быыһыыбыт диэн ис хоһоон. Дириҥник хорутан киирии буолбут. Ол онно аҕыйах көстүүнэн түлүгэр түөтөр миитэҕэ дьэ аны бэйэтэ урутата диэн ити кыра уолбут эмиэ бөтөг оонньоото. Эрхан диэн бөкө бөһүөлэгэр наһаа мактанабын уонна Мэҥэ Хаҥалас культура полюбняларыгар. Бөкөҕө мэҥэлэр оттон таата барыахпытын арыйда ыраахта иччи диэммит хайдар барыахпытын баҕарбыппыт Ойуунскайга бэйэтин балаҕаныгар. Онно табаттан биир күннэн чүө баатык суола аһыллан ардахтаабакка, бадараан буолбакка, хата чүө баатык эргиллэн килииппит түмүктэммитэ. Люба Борисова бэйэтэ бэйэтэ. Люба тун мээнэҕэ да оо дьэ ол киһин атаан турарбаккын да хайдахтаҕына олох тракторынан досоһон Хата мискечче эмиэ хайдах эрэ Тойунскай иин диэн оттон хайата быһылаах сүрэҕэр киирдэ быһылаах кыыра иин киирдэ быһылаах ол онон сирдэнэн хайда эрэ кэлэн хайда эрэ кыл мүччү. клип болан хаалла. Олус наһаа үчүгэй. Киинэ курдук. Киинэ курдук бэйэтэ. Киинэ курдук. Уонна бу дьоно эргимме көрбүтэ буололох бэйэн бэйэҕинэн дии. Дьэттэн этэргэ Хэрайба харахпын тутан бу наһаа бу хайаабыттар гримнээбиттэр ыла букатын арыйда наһаа олох аны кырыһыбай буолуохтааххын. Хим бир кырыһыбай хаһан баар буолуохун сөп оны олох олан просто манык сымак. Борнан. Боростой олох манык маны болохтаах ньамаранара. Анньа да клипке олор дьон хадя хүрдээх аны кини киинэ булла киинэ булла дьиким киинэ Люба киинэ. Эмиэ дьэ драматын киллэрдэ дьиин хэп олох олох туу киллэриэхтээх дьиҥнээх дьиҥнээхтик аа дьиҥнээхтик бу бу турар курдук буолуохтааххын олоруохтааххын эбит дьиҥинэ ону наһаа маннык туохкут албыннаан таһаарымаҥ диэн ирдэбилэ үрдээх режиссербут Олох артыыстаама бэйэн бэйэҕинэн Наһаа мэни артыыстаама бэйэн олох бу камера бартын биле олорор диэн эпти. Ол иһин уу дьэ киинэҥ усталлар да адьа хайда буолуо Уһун диэн олох ити кырдьык күүстээх үлэ быһалаах ити киинэ бэҕэ таһараллар дьаһагалар. Наһаа үчүгэй киинэлэр таһардылар усайынан. Онон үрдээх үлэттэн тахар киинэ мин сүрэхпиттэн олох этэргэ ыла. Биллим итэҕэйдим диэххэ. Биир сыананы холобура төһө уһуннук уһуллулар? Хаамай бу эрэйи көрбүт диэххэ сыана ханнык. Тон ити арааһынай тон туох соһуллуу сыһыллыы. Оннуттан аҥардас көрөөһүн диэн холобур маннык сонньуйуу иин драмата иин драматургията ыарахан. Хэпти ыган таһарыхха наада ол оннук ыарахан этэ миэхэ. Ону аҥардас бу эн бу тору да көрүстэххинэ хэптэн үөрэрин көтөрүн олох естественно дьиҥнээх курдук буолуохтаах. Ол миэхэ ыарахан этэ эмиэ. Көрдөххө кыра курдук. Көрдөххө кыра курдук дии. Бэйэтэ киинэ киинэ диэн үрдээх үлэһин ол иһин үчүгэй артыыстары талаллара эбиттэр дьиэмин кырдьык итэҕэйдим. Соторутааҕыта буола турар үчүгэй баай киинэ буола турар дьиэми. Триумф диэн. Триумф ол ити үрдээх эмиэ сыралаах баай үлэ буолуохтаах. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит кыттыһаллар, хайаан да аҕан иһитиннэриэхтээхпин. Чыскыырайы ыҥырбыккыт олус астык. Куолаһа эчи маанытын, кэпсиирэ сэргэҕэ, киһи эрэ истэ көрө олоруох курдук. Валентина Романова оҕолору хайдах, ханна дьарыктыырый кэпсэтиэххэ сөп дуо? Аха. Оттон туохпа телефон WhatsApp-ка инде таҕыстын ээ диэн да. Барстай Көҥүллэммэт тыл хаҥартын. Социальный Инстаграммар хоруйарын диэхаады. Ээ, не, көҥүллэммэт диэбиттэрэ. Э, э, простите. Оттон миэхэ телефоммар ирдиннэр таҕыстын. Бу айаннаара дьэбин эмиэ быйыл быһа айан дайан. Бу кылгас кэмҥэ кэлэн икки нэдиэлэ бу кэлэ сылдьабын, онтон эмиэ айанныыбыт. Аха, ону уонна туох кэлэр ыйы ортотугар баар буолуом. Дойдубар кэлэн. Уонна бу икки айымньынан бары бэйэҕит санаатын этиҥ кылгастык. Мин мен этэбин да хайдах айыллыбытай матыып диэн да музыка диэн хайдах киирбитэй Аны Ойуунскай кинигэтин арыйбыппар буона күн көрө тиийэн кэлэр күн көрө аахтым матыып кутуллан киирэн барда түргэнник айыллыбыта уонна ити куорсуннаах эппитэ сөпкө ылбыккын бу маннайгытын диэн уһун баайамньа ону оруобун ылбыккын диэн уонна уонна ыраастыныы медитация ырыата буолбут диэн Ликование солнца диэн. Аны уонна бу Куорсуннаах били саарын килиибин көрдөһө диэн закрытый показ оҥорбут үчүгэй презентация. Ону уонна бу дьиҥнээх ыраастаныы уонна оччолорго репрессия массыынатан сатаан киһи тохтоппот этэ диэн ону даже ол били НКВД үлэһиттэрин кытта ыраастабыт диэн. Ону уонна даатата сөп түбэстэ. Даатата сөп түбэстэ. Ойуунскайбыт орун 31 чыһылаҕа били Таҥаралаабыт да ол аныгыс нөҥүө күнүгэр орунна сүрэх отторутаата бу саха гимназиятыгар үчүгэй баҕайы сүрэхтэнээһин буолбут. Онон бу саха гимназиятыгар растамык Ивенгаде саха гимназия диэн атын оскуола. Э атын да. Чаччана эне дитер. Кыдайып атынан. Ол онон аха мактаныхпын баҕарабын. Бу оҕолорго, бу Александр оҕолоругар наһаа үчүгэй бек вокал хорга бек хорга бек вокаллаабыттара онно студиябытыгар ким куйаар куйаар диэн студия уһуллубуппут онно эмиэ улахан махталбытын тиэрдэбит онон барылыгар ситиһиини туох барыта гиле тахса турдун сайда турдун сахабыт өтөсө даҕаны өрөгөйдүү турдун диэн. Оннук. Туу диэбин ката китериэхпин баарымын. Өр баҕайы уһуллунна. Өр баҕайы уһуллунна. Ону бириэмэтэ кэллэ. Бириэмэтэ Аха. Үчүгэй биэрии түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Айар үлэһиттэрбитигэр эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Бу айымньыларгыт өссө даҕаны уһуннук олордуннар, өссө даҕаны дьоҥҥо-сэргэҕэ элбэҕи толкуйдата, үрдүккэ, кэрэҕэ угуйа турдуннар диэххэ. Уйгулана Баишеваҕа бу улахан дьону кытары үлэлэһэ сылдьар эбиккин, эйиэхэ даҕаны өссө даҕаны инники айар суолун арылла турдун. Күндү көрөөччүлэр, манан биирин түмүктүүбүн.